Вясна — гэта натуральная прыгажосць. Блакітнае неба, белыя аблокі. Зялёны лес. Цвітуць кветкі і дрэвы. Дзьмухавец. Бэз. Груша. Каштан.